Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji dan syukur marilah sama-sama kita limpahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi menjelang siang ini, kita telah dapat berkumpul bersama dalam rangka melaksanakan, yakni pelatihan adat nagari, nagari tentara. Mudah-mudahan acara yang kita laksanakan berjalan lancar dari awal sampai akhir hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, salawat dan salam mari kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan disampaikan buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah ajma'in. Pertama sekali yang saya hormati Bapak Camat Lengayang yang mewakili, yakni diwakili oleh Bapak Sekcam yang berhadir bersama kita. Kemudian yang saya hormati pendamping desa yang berhadir. Kemudian yang saya hormati Ketua KAN Nagari Tentara, Ketua KAN Nagari Lakitan yang berhadir pada siang hari ini. Kemudian yang saya hormati narasumber kita, Bapak Datuak Manjoli Rajo yang hadir. Kemudian yang saya hormati Bapak Wali Nagari Lakitan Utara beserta jajaran beliau yang hadir. Kemudian yang saya hormati rekan-rekan Bamus yang berhadir. Kemudian yang saya hormati Bapak Kepala Kampung Nagari Lakitan Utara. Kemudian yang sangat saya banggakan dan yang sangat saya muliakan kepada peserta pelatihan adat nagari yang berhadir yang dimuliakan Allah. Umumnya kita yang hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai undangan yang telah disampaikan oleh pemerintahan Nagari Utara, yang telah disampaikan kepada seluruh niniak mamak yang hadir, yang ada di Kinagarian Utara, yakni lebih kurang niniak mamak kita di Lakitan Utara ini sebanyak 21 niniak mamak. Yo, ya. Cuman, kenapa hanya yang 20 niniak mamak yang diundang? Karena sesuai anggaran yang ditetapkan di Kinagarian Utara, jadinya hanya untuk 20 peserta. Jadi, pada Bapak narasumber, kami minta terima kasih banyak kepada Bapak telah kehadirannya pada siang hari ini. Mudah-mudahan kegiatan ini berjalan lancar dan sukses sampai akhirnya. Kalau ada salah yang kami mohon maaf. Kami sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Ketua Bamus. Acara selanjutnya sambutan dari Bapak Wali Nagari Lakitan Utara. Kepada Bapak dipersilakan. Izin, Bapak. Itu kan? Jadi kan deh. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, kembali kita bersyukur kepada Allah pada pagi hari ini menjelang siang, di mana sampai saat ini Allah masih berkenan memberikan kita taufik hidayah iman. Patut kiranya kita bersyukur. Salawat kita berikan salam, kita mohonkan juga kepada Allah untuk junjungan kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa umat di muka bumi ini kepada jalan kebenaran dan ridha Allah, yang kita harap nanti syafaat dari beliau di yaumil mahsyar. Yang terhormat Bapak Camat, dalam hal ini diwakili oleh Pak Sekcam, selamat datang Bapak. Yang terhormat Bapak narasumber kita, jauh-jauh hari telah dikondisikan oleh pemerintah nagari, beliau ini sebagai narasumber tidak diragukan lagi, karena beliau ini boleh dikatakan sebagai narasumber untuk adat istiadat di tingkat kabupaten, bahkan di provinsi, beliau ini tidak asing lagi. Selanjutnya, yang saya hormati Bapak Ketua Bamus beserta anggota. Selanjutnya, yang saya hormati Bapak Ketua KAN. Terima kasih, Bapak Ketua, yang telah menyempatkan waktu untuk menghadiri undangan kami. Selanjutnya, yang saya hormati Bapak P3MD yang berkenan hadir sesuai dengan undangan kami. Selanjutnya, yang saya hormati rekan media yang sudah meliput pada hari ini. Teristimewa kepada bapak-bapak peserta pelatihan anak nagari pada hari ini. Mengawali sambutan saya pada hari ini tidak panjang. Pertama, kegiatan pelatihan ini dianggarkan di APB Nagari Lakitan Utara tahun 2025. Yang kedua, kegiatan ini berlangsung selama 2 hari. Yang ketiga, jumlah peserta 20 orang tertuang di APB. Fasilitas sebagai peserta, pertama, panitia menyediakan ATK, menyediakan snack, menyediakan makan siang, juga menyediakan pengganti transportasi. Dasar hukum pelatihan ini adalah pekerjaan yang tertuang di APB Nagari Lakitan Utara telah dituangkan dalam peraturan nagari untuk pelaksanaan kegiatan pelatihan adat nagari yang berujuk kepada adat istiadat. Dasar yang kedua, setelah mendapat rekomendasi dari DPMD Kabupaten Pesisir Selatan, maka kami atas nama pemerintahan melaksanakan pada hari ini. Harapan saya kepada seluruh peserta, harap hikmat, serius untuk dalam pelaksanaan pelatihan nanti. Sistem pelatihan sesuai yang saya sampaikan kepada panitia, kita menggelar tikar dulu. Tikar sudah disediakan panitia, tujuannya supaya peserta jo narasumber bisa berdialog langsung. Karena pelatihan ini ada buku panduan yang boleh dibawa pulang oleh peserta untuk dibaca berulang-ulang di rumah. Yang kedua, sistem duduk baselo supaya ada nanti gayuang ka basambuik, kato nan ka bajawab, jaleh di seluruh peserta sadonyo. Jadi, bapak-bapak, setelah acara nanti, setelah pembukaan ini, semua peserta duduk di tikar. Tujuannyo supayo narasumber bisa di tangah-tangah manyampaikan, kok ado caro mamulang siriah, caro duduak batunangan, caro urang sumando manyampaikan iko, sagalo macam. Dan terakhir mau sampaikan kepada peserta, jan sagan-sagan batanyo ka narasumber awak. Babaso kampuang batanyo. Beliau udah pernah briefing dengan saya, "Pak, tolong anak nagari kami yang pesertanyo ko adalah utusan dari niniak mamak yang ado di Koto Nan Ampek." Dasar hukumnya, kami atas nama pemerintah telah menyurati kepada seluruh niniak mamak yang ado di Lakitan Utara ko, nan berjumlah 21 orang. Dan tidak mengikat kepada niniak mamak, oh, baru siriah pinangnyo, oh, nyo lah balapah dagiang, tidak. Kami pemerintah nagari tidak membedakan itu. Kenapa? Tujuan sesuai dengan program Bupati supaya ada nagari pintar. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, acara selanjutnya sambutan dan arahan sekaligus pembukaan dari Bapak Ketua KAN Nagari Lakitan. Kepada Bapak, waktu dan tempat dipersilakan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, dan berselawat kita kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kami hormati Bapak Camat Lengayang yang saat ini diwakili oleh Bapak Sekcam, yang kami hormati Bapak Wali Nagari Lakitan Utara dan perangkat beliau, yang kami hormati Ketua Bamus dan anggota, yang kami hormati Bapak Pendamping Desa, dan yang kami hormati angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, seluruh peserta pelatihan yang saya muliakan. Yang teristimewa sekali buat narasumber kita yang kita hormati, Bapak Manjodi Rajo. Beliau ini tidak asing lagi bagi kita, di mana pun pelatihan-pelatihan adat, di mana pun pelatihan-pelatihan tentang adat di nagari, di kecamatan kita, bahkan sampai kabupaten dan provinsi, beliau menjadi narasumber. Jadi, kepada bapak-bapak, saudara-saudara, saya harapkan jangan ragu, jangan segan, silakan bertanya kepada beliau. Beliau, wawasan beliau tentang adat sudah level atas lah. Kalau boleh dikatakan level atas. Sudah bisa tampek batanyo bagi kito tentang masalah adat beliau. Beliau ko aslinyo putra Lengayang, tapi beliau tinggal di Taleh, ya, Pak, di Taleh. Mungkin sudah banyak yang kenal dengan beliau. Baiklah, bapak-bapak, saudara-saudara yang saya muliakan, saya berharap, ya, ini terutama buat Bapak Camat, ya. Kalau bisa Bapak Camat menyampaikan kepada seluruh nagari yang ada di Kecamatan Lengayang ini, supaya dapat setiap nagari itu ada pelatihan adat, ada pelatihan-pelatihan yang seperti dibuat oleh Lakitan Utara ini. Sebab saya lihat, kalau ndak salah, tahun kemarin yang ada cuman di Lakitan Tengah, di Lakitan Timur. Iya, ada, Pak, betul ya, Lakitan Timur. Jadi kami berharap kepada Pak Camat, karena ini sangat penting supaya generasi-generasi kita ini tahu dengan adat, selalu diadakan pelatihan-pelatihan adat ini di setiap nagari. Saya harapkan Bapak Camat dapat menegaskan kepada bawahan beliau, kepada seluruh wali nagari, dan menganggarkan di APBD masing-masing nagari untuk pelatihan-pelatihan adat ini dan pelatihan tentang khatib Jumat tadi. Itu yang pertama. Baiklah, Bapak dan Ibu, saya mengucapkan apresiasi buat Wali Nagari Lakitan Utara, ya, yang telah menerobos, membawa, membuat acara seperti ini. Kami dari Kerapatan Adat mengucapkan terima kasih banyak. Beliau telah melaksanakan acara ini sehingga adat-adat ini tidak lagi terbenam begitu saja, tapi dapat digali kembali, diperbarui sekali pikiran-pikiran kita tentang adat, sehingga generasi muda kita paham tentang adat. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya hormati, pertama sekali kami dalam kesempatan ini menyampaikan, memang kita akui, bukan kita mungkiri, ya, tata cara adat kita memang sudah jauh dari koridor yang berlaku yang sebenarnya di Nagari Lakitan. Memang sangat jauh. Kalau kita caliak tantang baralek kini, Bapak dan Ibu, kalau manuruik adat, Bapak dan Ibu, kalau kita duduak baralek, makan baralek tu memang pakai siriah. Memang harus pakai siriah dihidangkan. Tagak basapo jo kato, duduak basapo jo siriah, itu memang paralu dalam adat. Itu ndak ado lai mungkin di generasi kini, kito nampak lai. Kito di tampek baralek manghidangkan siriah lai. Ndak pernah kito nampak. Kalau ambo ndak salah, dari tahun 90-an ndak ado lai. Terapel sajo kito makan kini lai. Kalau naiak tampek baralek kito terapel sajo. Siriah, malahan kapado sumando kito manghidangkan siriah waktu kito ka baso jo basi kito duduak ka makan baralek, indak lo ado siriah nan nyo pacik doh. Nyo datang ka sekarang, "Bapak, Mak, kami ka manghidangkan siriah lah." Siriah di tangannyo ndak ado lah, tapi nyo manyampaikan siriah kapado kito. Itu salah bana. Fatal kasalahannyo. Sakurang-kurangnyo, nyo pacik siriah tu, baru nyo maimbau ka kito. Imbau salah satu kito yang duduak atau mamak, "Mak, kami maimbau ka tu mamak." Ka mahidangkan siriah, kito nan duduak basamo. Tapi siriah ndak ado, iko banyak kito caliak di dalek baitu. Jadi, ikolah kesempatan kito kini baraja, batanyo tantang pitih pado narasumber kito nanti, apo yang kito ragukan. Kemudian, ciek lai ambo sampaikan, antaro pitih adat babeda jo pantun, ya. Kalau ambo sampaikan tadi itu bukan pitih adat, itu pantun tadi yang ambo sampaikan. Ado lai bagai pantun ciek lai. Kayu kalek bagatah. Ketua alek bagatah pangka. Itu bukan pitih adat. Itu bukan pitih adat. Nanti tanyokan kepada beliau, narasumber, mano pitih adat tu. Babeda pitih adat jo pantun. Kato pantun tu adalah kato empat kalimat yang hampir mirip kalimatnya tu. Ya, abek-abek kan. Kalau nak sekolah tu, mau kawan lah lamo nak sekolah lupo tak apo kalimat. Nah, tu yang pantun. Jadi, Bapak dan Ibu, terakhir mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu betah saja sampai besok. Kita nanti duduk di lapiak, baselo. Sarupo kito mungkin ado bacaro minum kopi Kotongan Tigo, minum kopi Mamak Sumando, minum kopi Tonjamo. Itu nanti kito pelajari, kito tanyokan, siapo yang dahulu mamulakan kato, atau Mamak apo dahulu, apo Sumando dahulu mamulakan kato, nanti bisa beliau sampaikan kepada kito sadonyo. Baiklah, Bapak dan Ibu hadirin yang saya muliakan. Buka boleh. Ya. Izin Pak Camat, buka Pak Camat. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, pelatihan adat anak nagari di Nagari Lakitan Utara tahun anggaran 2025 resmi kita buka. Demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan kita minta dari Bapak Camat Lengayang yang mewakili. Kepada Bapak dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama-tama, marilah kita selalu mengucapkan puji beserta syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini kita semua bisa berkumpul di ruangan ini dalam rangka melaksanakan kegiatan Nagari Lakitan Utara tahun anggaran 2025, yaitu pelatihan adat anak nagari. Semoga kegiatan ini bisa berjalan lancar dari awal sampai akhirnya. Selanjutnya, salawat beserta salam kita doakan kepada Allah, semoga disampaikan kepada junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga nantinya kita semua mendapatkan syafaat dari beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang kami hormati Bapak Wali Nagari Lakitan Utara beserta seluruh perangkat. Kemudian yang kami hormati Ketua Bamus Nagari Lakitan Utara. Selanjutnya yang kami hormati Ketua KAN Lakitan. Kemudian yang kami hormati Bapak Pendamping Desa Kecamatan Lengayang. Selanjutnya yang kami hormati Bapak narasumber, kemudian yang kami hormati Bapak seluruh peserta pelatihan adat anak nagari. Baiklah, ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan dari pemerintah kecamatan. Yang pertama, ucapan maaf dari Bapak Camat dikarenakan beliau tidak bisa berkumpul basamo kito dilantarkan ada agenda yang harus beliau hadiri, sehingga beliau mewakili kepada kami sendiri. Kemudian yang kedua, ucapan aplaus kepada Bapak Wali Nagari dan juga Ketua Bamus sebagai pemerintahan Nagari Lakitan Utara sudah menggelar kegiatan pelatihan adat nagari ini. Sebenarnya ini sangat penting, seperti apa yang telah disampaikan oleh pembicara terdahulu, Bapak-bapak. Lantaran kito di zaman kini, mungkin anak-anak muda yang akan meneruskan tongkat estafet iko nanti harus kito bina dari kini. Lantaran mungkin yang nanti angku-angku niniak mamak kami yang alah tuo-tuo, kalau tidak dari kini kito agiah pelatihan kepada generasi yang akan penerus kito nanti, mau dibawa ke mana adat awak nanti. Seperti itu. Lalu terkait dari arahan Ketua KAN tadi, insya Allah ini akan kami sampaikan kepada Bapak Camat. Semoga di tahun depan setiap nagari yang ado di Kecamatan Lengayang akan melaksanakan pelatihan yang sama. Kemudian, selanjutnya kami berharap kepada seluruh peserta bisa mengikuti kegiatan ini secara seksama dan hendaknyo selesai kegiatan iko bisa ilmu ko digunakan pada tempatnya. Seperti itu. Jan beko selesai acara, ilmu ilang lo. Kadang kito banyak seperti itu, Bapak-bapak. Jadi, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga kegiatan ko bisa lancar dan bisa kita terapkan di kehidupan kita nantinya. Salah satunya yaitu dalam kita melaksanakan adat istiadat, yaitu baralek atau apa sebagai macam seperti itu. Mungkin itu sambutan dari kami untuk menghemat waktu. Lalu yang terakhir, ucapan maaf dari kami pribadi, Bapak-bapak, seluruh yang hadir, lantaran keterlambatan hadir ke acara ini, lantaran kita pagi tadi melaksanakan upacara Hari Pahlawan dan juga cuaca sedikit mendung, kami pribadi mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala perhatian, banyak maaf. Kami akhiri saja sambutan singkat ini dengan mengucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Camat Lengayang. Bapak Ibu yang terhormat, untuk penutupan acara sesi pertama ini, kita tutup dengan pembacaan doa. Kepada Bapak Kepala Kampung Padang Marapalam, dipersilakan untuk memimpin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak-bapak, agar acara kita dari awal sampai akhir nanti sukses dan hikmat dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, marilah kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada hari ini kami berkumpul di sini dalam rangka pelatihan adat nagari Lakitan Utara. Ya Allah, jadikanlah setiap kegiatan kami ini menjadi wadah kebaikan, wadah silaturahim, wadah kemuliaan yang penuh ridho-Mu, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kelancaran dan kemudahan rezeki kepada kami, dan jadikanlah kami hamba-Mu yang senantiasa selalu bersyukur pada-Mu, ya Allah. Ya Allah, selalu berkati kami dengan kesadaran, sehingga yang benar itu memang benar dan yang salah itu salah. Dan jadikanlah kami manusia yang bermanfaat bagi sesama, agama, dan bangsa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, dengan penutupan pembacaan doa tadi, maka berakhirlah sesi pertama acara kita pada siang hari ini. Untuk acara sesi kedua, yaitu acara inti penyampaian materi adat Salingka Nagari oleh Bapak Nur Salmiet Datuak Manjo Dirajo. Kepada Bapak narasumber kita, kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Camat Lengayang yang mewakili, yang kami hormati Tuanku Ketua KAN Sutan Sulaiman Abagakarsa sebagai pucuak adat Nagari Lakitan, dan seterusnya kepada Bapak Wali Nagari Lakitan Utara dan Ketua Bamus beserta perangkatnyo, dan sataruihnyo kapado angku-angku perwakilan dari niniak mamak, nan ikuik pelatihan yang diadokan oleh Wali Nagari Lakitan Utara. Dalam kesempatan ini, di hari nan sahari kini, hari baiak kutiko elok, marilah kito basamo-samo mamanjatkan puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rida dari Baliaulah kito dapek hadir basamo-samo untuak melaksanakan program dari Baliau, Bapak Wali kito, Lakitan Utara. Dan salanjuiknyo, jauah dari dalam lubuak hati, kito mamanjatkan doa kapado Allah, teruntuk Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan arwah dari baliau senantiasa di sisi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Angku-angku, rekan-rekan, ponakan-ponakan kami, peserta pelatihan adat anak nagari, nagari Pelangai, nagari Lakitan Utara. Lai bisa manulis sambil duduak? Lai. Ambiak buku pacik pena masiang-masiang. Labiah rancak kito langsuang dapek wali, eh. Kito, sabalun kito masuak kapado materi, labiah rancak kito paham dulu apo yang kito mukasuik itu. Sabab paham itu labiah paralu daripado pandai. Adat nan, tunggu dulu, ya. Adat nan basandi sarak, sarak nan basandi Kitabullah. Nan satantang itu, sarak mangato adat mamakai. Mari, nak kito ambiak ciek-ciek, kito jalin paham jo makna. Pacik di angku arek-arek, siang ambiak ka patugek, malam jadikan suluah. Nyampang isuak kok pendek umua kami. Ka jadi jimaik dek kapanakan kasado. Adat nan dikatokan adat, catatlah, nan dikatokan adat adolah pedoman bagi manusia untuak manjalin hubungan manusia samo-samo manusia. Kandak adat jo pusako, jalin kulindan di ateh bumi, bakandak adat jo pusako, jalin kulindan di ateh bumi, paharek hubungan silaturahmi di dalam luak jo nagari, maha cacek, murah nasehat. Di siko nagari mangko damai. Itu adat. Adat iduik tolong batolong, adat bansat basalam tenggang, adat sakik silau manyilau, alek baiak baimbaukan, alek buruak baambaukan. Kok jauah diulangi, kok dakek dikandanoi, agak jo agiah ditampehnyo. Tujuan jo mukasuik tu kapalo. Alhamdulillah. Di hari siang kini ko, Allah Ta'ala kayo sungguah, rahmat talimpah kabake kito, salamatlah kito kasadonyo, lah duduak kito sahamparan selo, manjalankan kato nan saiyo, sarato rundiangan nan sapakat, tantangan program pamarintah nagari di Nagari Lakitan Utara, palatihan adat jo budaya di dalam Nagari Lakitan nan diadokan di Lakitan Utara. Itu mulai dulu di minum kopi Mamak Sumando. Garis. Siapa? Samo, Pak. Samo. Nan baliau ko? Sumbang. Sorry, Sumbang. Sungguahpun kabake pamimpin, ujuik mukasuik dari kami, iyolah, kabake mamak nan duduak sahamparan selo di ateh rumah gadang nangko. Panumpek, titik, titik, titik. Dek hari lah batambah laruik juo, rembang batambah malam juo. Basabab mangko dek baitu, carilah kato nan saiyo. Kok dapek kato nan sapakat, nak kito ansu-ansu jo karajo. Sampai titik. Ko dari mamak pusako dulu, tadi kan dulu. Panungkek Rajo Sutan. Ya. Kabakeh panungkek kami maimbau, sungguah pun bakeh panungkek, ujuik mukasuik dari kami iyolah kabakeh mamak nan duduak sahamparan selo di ateh rumah gadang nangko. Ya. Panungkek. Ya. Dek hari lah batambah laruik juo, rambang batambah malam juo. Basabab mangko dek baitu, carilah kato jo saiyo, kok dapek kato nan sapakat. Nak kito ansua-ansua karajo sampai ma panungkek. Mamak Pusako. Yo. Sungguah pun sampai dari Mamak Pusako, itulah kato nan sabana e. Salampih nan daripado itu, tantu saiyo kito mangko manjadi, sapakat mangko batuah, bana dipakai jo basamo. Nak basuo sarupo itu, dibaok kato jo baiyo, mancari rundiang nan sapakat, mananti Mamak Pusako agak sabanta. Sampai, Pusako. Manti Indo. Sapanjang kato dari Mamak Pusako tadi indak ka kami ulang. Kilin batikan jajak, kok ka kami ulang kilin cameh kok putuih, kok kami tikam jajak cameh kok sipi. Ibarat bisiak lah raso ka tadanga, ibarat imbau lah raso ka lampauan. Ka bapo tu dek Manti? Sampai, Manti? Sampai, Panungkek. Sampai. Panungkek. Ya. Sapanjang kato dari Panungkek nan taserak ka tangah-tangah, nan tatuju ka bakeh diri kami, bana balaku kasadonyo. Salampih nan daripado itu, supayo rantak nak saragam, supayo letang nak saayun. Dek duduak lai di nan rapek, duduak basalo jo nan tuo, dibaok kato jo baiyo, mananti angku agak tantang itu. Sampai. Batua. Bali. Panungkek, buliah. Panungkek. Ya. Kumbali kato bakeh Panungkek, nan mano sapanjang kato Panungkek tadi, lah kami baok kato jo baiyo, lah dapek dek kami rundiangan nan sapakat, bapandai Panungkek tantang itu, kami di dalam itu pulo. Sampai, Panungkek. Iya. Ah, tu dak lengkap bana ya. Ya. Anak bapak? Yo, sabuik. Iya. Bakeh panduko. Ya. Kabake panduko kami maimbau, ujuik kato dari kami, kabake anak nan babapak, nan duduak sahamparan selo di ateh rumah gadang nangko. Duko, nan mano dari kami, mamak maningek manimbang jo wakatu, dek ado karajo nan mananti, dek sabab karano itu, lah dapek di kami kato nan saiyo, sarato rundiangan nan sapakat. Nak maansua-ansua karajo mah, ka bapo pulo di anak nan bapak. Sampai. Sampai, Panungkek. Ya. Sapanjang kato dari Panungkek tadi, itulah kato nan sabananyo. Basabab dek bakarano itu, dek ado karajo nan mananti, hari batambah malam juo, elok diansua naknyo sudah, kan baitu bana, Manti? Ya. Nan satantang itu kini sapakat kami di siko. Sampai, Manti. Maupun sumando nan kami imbau, unjuik mukasuik dari kami kabake sumando, bapak nan sahamparan selo, di ateh rumah gadang nangko. Sumando, nan mano di hari nan kini ko, hari batambah malam juo. Basabab dikarano itu, lah dapek di kami kato nan saiyo, lah sapakat kami basamo nak maansua karajo. Ka bapo dek sumando, sampai. Baik, Manti, sapanjang kato dari Manti tadi, nan tatuju ka bakeh diri ambo. Nan satantang itu kini sapakat ambo di siko, sapakat ambo di dalam. Sampai ya, Manti. Mak Sako. Yo. Dek banyak aia nan baliku, dek banyak tabiang nan manjorok, agak talambek kato basampaikan, bakumbalikan. Mak Sako, lah kami sigi sampai ka hulunyo, kami silau sampai ka muaro, mancari kato nan saiyo, kato rundiang nan sapakat, sapanjang kato dari Mamak Sako tadi, sapakat kami nan basamo, iyolah raso ka manjadi. Sampai. Sampai. Tarimo kasih banyak, Mak. Lah. Jadi, tunggu di sini. Panungkek. Yo. Kabake Panungkek kami maimbau. Yo. Haruan kato dari kami kabake mamak nan duduak samparan selo. Panungkek, nan mano di hari malam kini ko, lah banyak alek nan datang, lah duduak samparan selo. Nan mano di pihak kami, mande bapak sapakat kami di siko. Nan bak kato angku juo, tumbuah sarupo iko kini. Kami nak ka maidangkan siriah ka hadapan kito nan duduak samparan selo. Sampai. Kato nan sabananyo, salampih nan daripado itu, dek kito duduak jo nan lah basamo. Duduak basamo jo nan tuo, kami baik kato baiyo, mananti jo sumando samantaro. Sampai. Angku kami katokan baiyoan, sungguah pun kabake labai, unjuik kapado kito mamak nan duduak samparan selo. Labai. Yo. Dek lah tibo pulo imbauan dari mandeh bapak kito, tantangan kato nan baliau tadi, kok ibarat bisiak mungkin lah raso ka tadanga, kok imbau mungkin lah raso kalampauan. Ka baa tu dek labai, sampai bai. Sampai, Panungkek. Yo. Panungkek. Yo. Sapanjang kato Panungkek tadi, nan taserak ka tangah-tangah, nan tatuju ka bakeh kami, lah tarang jalan tu dek kami. Tapi nan saelok saandaknyo, tantu saiyo kito nan mangkok manjadi. Sapakat mangkok batuah, bana dipakai jo basamo. Duduak lai jo basamo, duduak basaro tuo mudo, mananti aku agak sabanta. Kami baik, kami baok kato jo baiyo. Sampai. Yo. Oh, iyo, dia nanti. Nan tasabuik taimbau gala, ilmunyo ka bakeh kito mamak nan tigo sampar di selo. Indo. Yo. Nan mano di pihak mandeh bapak kito, dek maingek manimbang jo wakatu, tumbuah dari iko kini, baliau nan ka mahidangkan siriah ka adapan kito nan basamo. Sampai, Indo. Sabai, sapanjang kato dari kanda tadi, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, kato surang dapek dibulati, kato ka untuak nan basamo. Tantu kato dibaok jo baiyo, mananti angku sabanta. Sampai. Duduak samparan selo, sampai. Sampai, nan kato dari Mak Gigo tadi, itulah kato nan sabananyo. Di ari samalam kini, kok dicaliak dipandang rupo, disilau dipandang roman. Satantangan kito nan duduak di samparan selo dari ujuang sampai ka pangka, iyolah raso ka manjadi sifat manantikan diri siko sampai mando. Bagi dia. Bagi lah. Labai lah. Kato ka bakeh labai. Lai dapek pulo dek kami kato nan saiyo, sarato rundiangan nan sapakat. Sapanjang kato angku tadi, lah raso ka manjadi. Sampai, labai. Yo, sampai. Iyo, iyo. Salamat. Bila? Bila? Tu. Kito kan, ha. Ka bakeh angku, dek mancari kato nan saiyo, agak talambek kato bakumbalikan. Panungkek? Yo. Sapanjang kato dari Panungkek tadi nan sampai ka bakeh kami, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, lah dapek pulo dek kami kato nan saiyo. Rundiangan nan sapakat, sifat mananti kami di siko. Sampai, Panungkek. Yo, makasih. Ha, baru. Ada. Baru. Ku. Sungguahpun angku nan sabuik diimbaukan gala. Ujuik mukasuik dari kami, iyolah kapado alek kami nan saarah sarombongan, tibo nan duduak samparan selo. Ngku, di ari samalam kini, kok kami caliak kami pandangi, dari ujuang sampai ka pangka, alah panuah kito nan duduak. Salampih daripado itu, dek maingek manimbang jo wakatu, tumbuah sarupo iko kini, nan mano di pihak mandeh bapak kami, nan ka mahidangkan siriah ka bakeh kito nan duduak samparan selo. Sampai, Ku. Jawab, jawab. Indo. Ya. Sapanjang kato dari angku, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, dek duduak di nan rapek, duduak basalo jo nan tuo, supayo rantak nak saragam, supayo letang nak saayun, kami baok kato jo baiyo mananti angku sabanta. Bakeh katik kato baok jo baiyo. Sungguahpun ka bakeh katik, umumnyo ka bakeh kito alek nan duduak samparan selo. Katik? Yo. Lah tibo pulo imbauan dari si pangka ka bakeh kito nan basamo. Apolah kato dari baliau, nan mano dari pihak mandeh bapak si pangkalan, yo nak mahidangkan siriah ka bakeh kito nan duduak samparan selo. Sampai, Katik? Sutan. Yo. Sungguahpun sampai kato Sutan, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, nak data balantai papan, nak licin balantai kulik, sarapek-papeknyo kito nan duduak, ambo baok kato jo baiyo mananti Sutan agak sabanta. Sampai. Sungguahpun malin nan tasabuik saiyo gala, ujuik mukasuik dari kami iyolah ka bakeh kito nan duduak samparan selo. Malin. Iyolah. Lah tibo pulo imbauan simpang ka bakeh kito, nan mano sapanjang kato nan dari baliau tadi, kok ibarat bisiak mungkin lah raso kadangaran, kok ibarat imbau mungkin lah raso kalampauan. Ka baapo tu dek Malin sampai? Sampai, Malin. Sampai, Katik. Maimbau ka Katik. Sungguah pun sampai kato Katik tantu nan saelok sahandaknyo. Nan jan maluak kiri kanan, condong nan jan kamari raba, kok nan saelok sahandaknyo, tantu luruih manantang bari adat. Naknyo basuah nan sarupo itu. Dek duduak lai di nan rapek, dibao kato jo baiyo, mananti angku sabanta, sabanta. Sampai. Ambo paiyokan. Palo, apolah kato ambo paiyokan nan mano sapanjang kato Katik tadi, ka bakeh kito nan duduak sahamparan selo. Dek maingek manimbang jo wakatu, nan mano di pihak mandeh bapak sapangkalan. Ka nak mahidangkan siriah ka bakeh kito nan duduak sahamparan selo. Ka baa tu dek Palo? Sampai? Sampai. Nampak? Ha. Malin. Yo. Sapanjang kato angku tadi, itulah kato nan sabananyo. Dek maingek manimbang jo wakatu, lah dapek dek kami kato nan saiyo, rundiang nan sapakek, iyolah raso ka manjadi, Pak. Sampai, Pak. Sampai, Palo. Ya. Kito baliakan baliak. Kumbali kato ka bakeh angku, nan mano sapanjang kato angku tadi, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, lah dapek pulo kato nan saiyo dek kami nan basamo. Sipaik mananti kami di siko. Sampai, Katik. Ka bakeh angku kato ambo kumbalikan. Dek mancari kato nan saiyo, rundiangan nan sapakat, agak talambek kato ambo kumbalikan. Salampih nan daripado itu, lah dapek dek kami kato nan saiyo, rundiangan nan sapakat, bapandai angku di sinan, kami manuruik tantang itu. Sampai. Panungkek. Panungkek? Ya. Kumbali kato pado panungkek, dek jauah bajalan lamo kok sampai, dek tinggi batang lamo kok arenyo. Agak talambek mananti. Salampih nan daripado itu, sapanjang kato dari Sutan tadi, lah kami rantang sampai panjang mancari kato nan saiyo, rundiangan nan sapakat, ka bakeh kito nan duduak sahamparan selo. Nan satantang itu kini, lah dapek dek kami kato nan saiyo, rundiangan nan sapakat. Sapakat mananti kami, kami nan basamo. Sampai. Kato ka sumando. Sungguah pun sumando nan tasabuik, taimbau tagala. Mukasuik kami, mukasuik dari kami, iyolah ka bakeh andai bapak kami nan duduak sahamparan selo. Mando? Nan mano ujuik jo mukasuik dari mandeh bapak kami, nan mahidangkan siriah ka bakeh kami nan duduak sahamparan selo. Kan baitu bana. Salampih nan daripado itu, lah sapakat kito basamo, lah saiyo kito nan duduak. Sipaik mananti kami basamo, Ndo. Terima kasih. Panungkek. Yo. Ka bakeh angku kato ambo tibokan. Sungguah pun ka bakeh panungkek, ujuik mukasuik dari kami iyolah ka bakeh mamak kami nan duduak sahamparan selo. Panungkek. Yo. Nan mano dari kami mandeh bapak, dek capek kaki langkah tadorong. Dek ringan tangan lah maidangkan siriah ka hadapan kito nan duduak sahamparan selo. Panungkek. Yo. Tantangan siriah nan taidang dari ujuang sampai ka pangka, ikolah hasilnyo. Salampih nan daripado itu, tantangan siriah nan alah taidang dari ujuang sampai ka pangka, dek lamo mungkin kami kok lupo, dek banyak kami kok ragu. Tantangan siriah nan taidang kok ado nan tinggi kurang ka ujuang, ka anjuang, nan gadang kurang talambuak. Kami sugio tantang itu. Salampih nan daripado itu, tantangan siriah nan taidang, kok ado salah jo gawanyo, silang salisiah talataknyo, rila jo samba pamanuhi. Panungkek. Yo. Ujuik mukasuik kami, tantangan siriah nan ka tangah, kok mancadiak kami iyo ndak laweh. Kok mangambang kami iyo ndak leba. Ka bakeh mamak kami balinduang, manuruik kami tantang itu. Sampai. Sapanjang kato dari Sapanjang kato dari Bila itulah. Bila baliak siapo? Sapanjang kato dari Bila, nan sabananyo, bana manuruik kato adat, kok naiak dari janjang partamo turun dari tanggo nan di ateh. Bila, salampih nan daripado itu, kok kato surang bisa dibuati, kok kato duduak, kok duduak lai di nan rapek, duduak basalo cadiak pandai, mananti Angku Bila sabanta, mancari kato nan saiyo. Kabake Angku Labai kami maimbau, ujuiknyo kabake kito nan duduak sahamparan selo. Labai, alah tibo pulo imbauan dari mande bapak kito. Nan mano dari pihak mande bapak, alah mahidangkan siriah ka adapan kito nan duduak, dari ujuang sampai ka pangka. Tantang siriah nan alah tahidang, dari ujuang sampai ka pangka, kok ado nan tingga kurang taanjuang, nan gadang kurang talambuak, mande bapak sugiro tantang itu. Salampih nan daripado tantang siriah nan tahidang, kok ado salah jo gawatnyo, silang salisiah talataknyo, rila jo sambah mamanuahi. Tantang siriah nan tahidang, bapakai sapanjang adat nan biaso, itu kato nan dipaiyokan. Sampailah. Baik. Panungkek. Yo. Sapanjang kato panungkek tadi, itulah kato nan sabananyo. Tantu saiyo mangko manjadi, sapakat mangko batuah, bana dipakai jo basamo. Nak basuo nan sarupo itu, dek duduak lai di nan rapek, dibaok kato jo baiyo, mananti angku agak sabanta. Sampai. Yo. Malineng. Malineng. Panungkek. Yo. Kumbali kaso pado angku. Apolah kato nan dari kami, sapanjang kato dari angku tadi. Lantangan siriah nan taidang dari ujuang sampai ka pangka, kok kami tiliak kami pandang rupo, sisilau kami dipandang roman. Raso lah maliputi sagalo kito nan duduak, salampih nan daripado itu. Dek kito duduak basamo, supayo nak maraoknyo kito nan duduak. Iyo bapandai angku di sinan, sapakat kami di siko, kami manuruik tantang itu. Sampai. Sungguah pun angku nan taimbau, nan tasabuik taimbau tuah, ujuiknyo mukasuik dari si pangkalan, iyolah kabake kito nan duduak samparan selo. Kan? Nan mano dari kami si pangkalan, kami ambiak contoh ka nan sudah, kami tompangkan tuah ka nan manang, mangamba kami di nan nyato. Kok siang kami di nan tumbuah, tumbuah sarupo iko kini, nan bak pituah kato-kato adat. Adat lamo pisah pusang, runtuah limbago dek kabanaran, sampai kini baitu juo. Dari Singkarak ka Malano, singgah di kampuang Rajo Mulia. Kok tagak basapo jo kato, kok duduak dihidangkan siriah. Sutan? Kok ditukiakkan pandangan ka nan dakok, disusun siriah gambia di adapan selo kabasaran. Lai bapinang jo sadanyo, salampih nan daripado itu, kok dilayokkan pandangan ka nan jauah, di pihak mande bapak kami, dek lamo ko nyo lupo, dek banyak mungkin nyo ragu. Tantang siriah nan taidang, dari ujuang sampai ka pangka, ikolah hasilnyo. Salampih nan daripado itu, kok ado salah jo gawanyo, silang salisiah talataknyo, rila jo sambah mamanuhi. Kan? Unjuik mukasuik dari kami, si pangkalan, tantang siriah nan taidang, iyo bapakaikan sapanjang adat nan biaso, batarimo nak sanang kami di pangkalan. Sampailah. Sampai. Panungkek. Yo. Sapanjang kato dari panungkek tadi nan taserak, taserak ka muko, ka muko nan rapek, nan tatuju kabake kami, itulah kato nan sabananyo. Salampih nan daripado itu, nak jan tasuak kami di nan randah, nak jan talangkai di nan tinggi. Condong nak jan kamari rabah, nak saelok sahandaknyo, tantu luruih manantang bari adat. Baponyo lai kini dek kami lai duduak di nan rapek, rapek mancari rantak nak saragam, mancari letang nak saayun, Kato dibawo jo gayo, mananti angku untuak agak sabanta. Sai. Yo. Nak apa? Sungguah pun angku nan kami imbau, iduiknyo kabakeh kito sagalo alek nan duduak saampan selo. Katik. Yo. Lah tibo pulo kato dari si pangka kabakeh kito alek. Sapanjang kato dari baliau tadi, kok kami ulang kilim batikam jajak, diulang kilim cameh kok nyo putuih. Ditikam jajak beko kok nyo siti, kok ibarat bisiak lah samo ka talanga, kok imbau alah kalampauan. Ka baapo dek angku, Parbai? Kato Sutan tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok kato surang kato dibulati, kok basamo kato baiyo, duduak surang basampik-sampik, kok duduak basamo balapang-lapang. Dek kini lai duduak jo basamo, duduak basalo tuo jo mudo, kami bawo kato jo baiyo, mananti jo Sutan samantaro sampai. Sutan? Yo. Kumbali kato kabakeh Sutan. Dek banyak tanjuang nan manjorok, dek banyak aia nan baliku, jalan bakelok tampek lalu. Yo agak talambek angku mananti, rila jo saba dipabanyak. Yo. Sutan, yo. Sapanjang kato dari Sutan tadi, tantangan siriah nan ka tangah dari ujuang sampai ka pangka, ikolah hasilnyo. Salampih nan daripado itu, kami tukiakkan pandangan ka nan dakek, kok dilayokkan pandangan ka nan jauah, tantangan siriah nan taidang. Alah taduduak di pusako, alah talingka di limbago, sapakat kami di siko. Buah buatan dari Sutan, kami manuruik di situ. Sampai, Sutan? Sampai. Kato bakeh panungkek. Sungguah pun kabakeh panungkek, iduiknyo kabakeh si pangkalan nan sahamparan selo. Panungkek, yo. Sapanjang kato panungkek tadi, kabakeh kami alek nan duduak sahamparan selo. Tantangan siriah nan ka tangah, ado salah nan bagawanyo. Ilang salisiah talataknyo, rila jo maaf mamanuhi. Tantangan siriah nan taidang, yo bapakaian sapanjang adat nan biaso. Kan baitu bana, Panungkek? Yo. Salampih nan daripado itu, lah dapek dek kami kato nan saiyo, rundiang nan sapakat, tantang siriah nan taidang dari ujuang sampai ka pangka, elok nan indak babancano, tuah karajo alah manjadi, tingga dek kito ka mamakai. Nan saelok sahandaknyo, pakaikan dek si pangka labiah dulu manuruik kami dari siko. Sampai, Panungkek? Yo. Salendang dunia, nak ulam dek pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, kato lah tibo di nan bana. Lah basuo dek kito aia nan janiah, sayak nan landai, tapian baranang aka budi. Kato nan usah dijawab, gayuang nan usah disambuik. Jo bismillah kami pamulai. Sampai. Sampai. Kabakeh ande bapak kami maimbau. Ujinyo kabakeh ande bapak kami nan duduak sahamparan selo. Kabakeh Bapak, kabakeh bapak kami kumbalikan sapanjang kato dari mande bapak kami tadi. Tantangan siriah nan ka tangah. Ladiang pandak parambah paku, karakok babau siriah. Kok kandak lai balaku, kok pinta lai ka buliah. Sampai lo. Lo. Yo. Manti. Yo. Sungguah pun manti nan kami imbau, iduik mukasuik dari kami mamak pusako, iyolah kabakeh mamak si pangkalan. Nan duduak sahamparan selo di ateh rumah gadang nangko. Manti? Yo. Kok dicaliak dipandang rupo, tantangan siriah nan taidang dari ujuang sampai ka pangka. Lah sapakat kito nan basamo, siriah nan alah batarimo sapanjang adat nan biaso. Salampih nan daripado itu, di pihak kami nan taucok, nan tapanggia pado hari malam kini ko. Kok satantang itu kini, supayo siang nan bak hari, supayo tarang nan bak bulan. Bapandai manti di sinan kami manuruik tantang itu. Sampai, Manti. Yo. Walaupun kato dari manti nan kami imbau, ujuik mukasuik dari mamak pusako, iyolah ka bakeh mamak si pangkalan, nan duduak sahamparan selo di ateh rumah gadang nangko. Manti, kok caliak dipandang rupo, tantang siriah nan taidang, dari ujuang sampai ka pangka, lah sapakat kito basamo, siriah nan alah batarimo, sapanjang adat nan biaso. Salampih nan daripado itu, di pihak kami nan taucok, nan tapanggia pado ari malam kini ko, kok indak ado barado, indak tampuro basarang randah, indak satantang itu, supayo siang nan bak ari, supayo tarang nan bak bulan, bapandai manti sinan, kami manuruik tantang itu. Sampai ka bakeh panungkek kami bawo kato baiyo. Apolah kato nan kami paiyokan? Nan sapanjang rundingan dari mamak pusako tadi, nan taserak ka tangah-tangah, kok ibarat bisiak mungkin raso ka tadanga, kok ibarat imbau mungkin raso ka talampauan. Nan satantang itu kini, ka bapo tu dek panungkek sampai. Lah dapek kami kato nan saiyo, sarato rundiangan nan sapakat, sapanjang kato dari manti tadi, baa apo buatan dari manti, kami manuruik tantang itu. Sampai manti. Ka bakeh anak bapak kami maimbau. Ujuiknyo ka bakeh anak bapak nan sahamparan selo. Nan duduak sahamparan selo di rumah gadang nangko. Yo, Pak? Yo. Sapanjang kato dari mamak pusako tadi, apolah kato baliau di hari malam kini ko, kok indak ado barado, indak tampuro basarang randah. Nan satantang itu kini, supayo siang nan bak ari, tarang nan bak bulan, ka bapo itu dek mamak, dek anak bapak sampai. Sampai manti, maimbau ka manti baliak. Ya. Kumbali kato ka manti, sapanjang kato dari manti tadi, dari awal sampai akhir nan taserak ka tangah-tangah, nan tatuju ka bakeh diri kami, lah tarang jaleh tu dek kami. Salampih nan daripado itu, supayo nak siang nan bak hari, supayo tarang nan bak bulan, bapandai manti di sinan, kami manuruik tantang itu. Tibo pulo imbauan dari mamak pusako. Lah tibo pulo imbauan dari mamak pusako. Apolah kato dari baliau? Apolah kato dari baliau? Di hari samalam kini ko. Di hari samalam kini ko. Kok ndak ado barado. Kok ndak ado barado. Indak tampuro. Indak tampuro basarang randah. Nan satantang itu kini. Nan? Nan satantang itu kini. Nan satantang itu kini. Siangkan bana nan bak ari. Siangkan bana nan bak ari. Tarangkan bana nan bak. Tarangkan bana nan bak bulan. Sampai. Sampai, Tan. Salampih nan daripado itu, di hari malam kini. Di hari malam kini ko, kito minum kopi mamak sumando. Kito minum kopi mamak sumando. Sapanjang kato dari mamak pusako tadi. Sapanjang kato dari mamak pusako tadi. Kok siang, kok tarang. Tarimo kasih. Bagian mamak pusako, ya. Ya. Mamak pusako. Pusako. Yo. Sapanjang Sabalun karajo ka kami awai. Sabalun karajo ka kami awai. Ataupun kakok nan ka kami pegang. Ataupun kakok nan ka kami pegang. Lai nan marisau dalam ati. Lai nan marisau di dalam ati. Takuik tibo cameh mandatang. Takuik tibo cameh mandatang. Takuik tasuak di nan anda. Takuik tasuak di nan anda. Cameh talangkai. Cameh talangkai di nan tinggi. Batanyo kami ka bakeh panungkek. Batanyo kami ka bakeh panungkek. Apo ko lah cukuik kito nan tibo? Apo ko lah cukuik kito nan tibo? Ah, jadi di sinan malin. Batanyo kami ka bakeh malin. Basabab mangko itu. Basabab dek karano itu. Dek malin siang tadi baru anta. Dek malin siang tadi baru anta. Nan maucok dunsanak nan banyak. Nan maucok dunsanak nan banyak. Nan satantang itu. Nan satantang itu. Apo ko lah cukuik kito nan tibo? Atau lah cukuik kito nan tibo? Sampai. Sampai, Bang. Ha. Basabab. Jawab, sapanjang kato dari manti tadi. Sapanjang kato dari manti tadi. Itulah kato nan sabana. Itulah kato nan sabana. Di pihak diri kami. Di pihak diri kami. Nan tasuruah nan tasarayo. Nan tasuruah nan tasarayo. Maucok mamak nan di kampuang. Untuak mamak nan di kampuang. Kok disuruah kami lah pai. Disuruah kami lah pai. Nan jauah lah kami turuik. Nan jauah lah kami turuik. Nan dakek lah kami jalang. Nan dakek lah kami jalang. Kok kato lah kami sampai. Kok kato lah kami sampai. Tapi bako nyo lai kini. Tapi bako nyo lai kini. Kok ado dunsanak nan jauah nan indak datang. Kok ado dunsanak jauah nan alun datang. Kok nan dakek nan indak tibo. Kok dakek nan alun tibo. Barisuak kami japuik baiyo jo rundiangan. Bisuak kami japuik jo rundiangan. Sampai. Sampai. Kan kato dari mamak pusako. Sapanjang kato dari mamak pusako. Kok takalok kami lai bajagoan. Kok takalok kami lai bajagoan. Kok lupo lai. Di mano bantang gadang ado, di sinan ado kasus. Dah begitu, ya? Kalau kasih apa tadi tu langkang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah, bersalawat kita kepada Nabi, karena pada jam ini kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan untuk dapat bersama-sama berkumpul di sini dalam musyawarah dan pelatihan adat anak nagari. Yang saya hormati Bapak Ketua Bamus Nagari Lakitan Utara, yang saya hormati beserta hormat beliau, yang saya hormati Bapak Sekretaris Nagari, yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, yang teristimewa Pak Datuak kita yang sudah 2 hari ini bersama kita memberikan ilmu beliau. Semoga dengan apa yang beliau sampaikan ini menjadi manfaat bagi kita semua hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang kami hormati, mungkin sampai kita di penghujung acara kita pada hari ini, hari kedua. Baiklah, untuk acara pertama kita minta sepatah kata dulu dari Bapak Ketua Bamus kita. Kepada Bapak, Bapak, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji dan syukur marilah sama-sama kita limpahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada sore hari ini, Allah masih mengizinkan kita dalam acara pelatihan anak nagari yang terkhusus di Lakitan Utara ini. Mudah-mudahan dalam penghujung acara ini, apa yang kita dapatkan dapat nantinya menyampaikan kepada anak keponakan nantinya bagaimana baiknya dalam pelaksanaan adat istiadat di setiap anak keponakan kita dan diridhoi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, salawat dan salam marilah kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan disampaikan buat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Yang pertama sekali yang saya hormati Bapak Sekretaris Nagari Lakitan Utara serta anggota yang lain. Kemudian yang saya hormati saudara kepala kampung yang berhadir. Kemudian yang saya hormati anggota Bamus Nagari Lakitan Utara. Kemudian yang sangat kita muliakan Mak Datuak, narasumber kita yang telah memberikan ilmu pada siang hari ini. Kemudian yang saya hormati seluruh peserta sosialisasi masalah adat nagari. Umumnya kaum muslimin dan kaum muslimat sedang pelatihan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita telah meluangkan waktu kita 2 hari sampai hari ini, dan kita tinggalkan kegiatan kita yang rutinitas kita sehari-hari, masa keluarga, masalah, apa namanya, ladang pencarian kita, demi pelaksanaan kegiatan yang kita laksanakan pada siang menjelang sore ini. Harapan kami daripada pemerintahan, Yang pertama sekali saya sampaikan di sini, mohon maaf pada Bapak Ibu hadirin yang mulia, karena Bapak Wali Nagari kita tidak dapat hadir pada siang hari ini, atau sore hari ini, berhubung beliau ada kegiatan ke Painan, inilah ya. Jadi, untuk penutupan acara pada sore ini diwakili kepada kami selaku Ketua Bamus Nagari Lakitan Utara. Jadi, harapan kami, walaupun kita melaksanakan kegiatan 2 hari berturut-turut, ya, apa yang telah disampaikan oleh narasumber kita tadi, mudah-mudahan kita dapat memetik pelajaran, hikmah dan pelajaran yang beliau sampaikan. Pertama sekali, masalah adat istiadat yang ada di tengah-tengah masyarakat kita. Yang pertama sekali, masing-masing datuak kita atau anak-anak kamanakan kita. Kenapa demikian kami sampaikan? Ini adalah menjadi tanggung jawab kita bersama. Pertama sekali yang ada di Nagari Lakitan Utara ini. Karena banyak ketimpangan-ketimpangan di tengah-tengah masyarakat, sesuai yang beliau sampaikan tadi, Mak Datuak, masalah Langguai tadi contoh, satu contoh ini, ya. Maka, kenapa saya mengajukan pertanyaan kepada beliau, ya? Kami di nagari, Pak Datuak, ya, ini kalau polemik yang semacam ini sering terjadi, ya. Yang pertama sekali, kalau ndak ado kain dindiang, ndak ado langik-langik, nah, ndak usah pakai langguai. Nah, pokoknyo, apo namo, tungku tigo sajarang, kecek beliau kan. Jadi, sepanjang penyampaian Mak Datuak tadi, ini adalah penambahan ilmu bagi kita, ya. Cuman kita harus, apa namanya, harus betul-betul paham. Kita harus lihat situasi dan kondisi, menyampaikan kepada masyarakat kita. Karena pasti ada ketimpangan nanti, ya. Pasti ada polemik dan polema di tengah-tengah masyarakat kita. Ini harapan kami daripada Bamus yang mewakili seluruh unsur masyarakat yang ada, khususnya di Nagari Lakitan Utara. Alhamdulillah, kita ucapkan pada Allah Subhanahu Wa Taala, ini untuk 2025 ini kita perdana melaksanakan kegiatan pelatihan adat nagari, anak, adat nagari, kemudian insya Allah nanti disambung lagi pelatihan khatib Jumat, ya. Insya Allah nanti yang telah dianggarkan oleh, di APB Nagari Utara. Jadi, dan akhir penyampaian kami daripada Bamus, ucapan terima kasih banyak kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang telah menghadiri kegiatan ini. Walaupun kita menganggarkan di APB Nagari, kalau bapak-bapak tidak hadir dalam kegiatan, kegiatan ini tidak akan berjalan dengan semestinya. Sekali lagi, mengucapkan kepada Mak Datuak, ya, yang telah meluangkan waktu untuk kegiatan ini. Baiklah, Bapak hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan berakhirnya acara kita pada sore hari ini, dengan mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, harapan kita semua, nanti ilmu yang kita dapatkan atau kita timba berguna di tengah-tengah masyarakat. Dan sekaligus kami daripada Bamus untuk menutup acara pada sore hari ini. Pada tanggal 11 November 2025, jam 3 lewat 30 menit, Padang Mandiangin ditutup dengan secara pelatihan adat anak nagari ditutup dengan secara sah. Baiklah, Bapak Ibu, mungkin itu penyampaian kami pada sore hari ini. Kalau ada salah dan janggal, kami mohon maaf. Kami sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, sebagaimana telah ditutup oleh Bapak Bamus tadi, untuk selanjutnya, apa ya? Foto bersama. Setelah itu nanti ada penandatanganan pengganti transportasi. Agak foto sama kan? Ndak, Leo, kecek den ndak, duduak baselo, wah. Duduak siko, ini kan tanda tangan, Pak. Duduak siko, muko. Duduak.